bienveni. Nou koumans nou konferans de pres e bienveni, bienveni dan sa prezan exersis de kominikasion avek lepei, avek bann media, pou ki nou kapav donn sertin bann ransegnman, bann linformasion tre inportan, sirtou azordi nou pou koz prinsipalman lor MP, me apre nou pou vinn avek, evidaman, enn ou de lezot pwin, hein, ki momem e kamarad Nina Ramdeni isi, nou sekreter zeneral, osi pou adres zot pandan sa konferans de pres. Donk, nou bizin ki nou fer sa konferans de pres la pou nou remet lesoz bien komm il fo, remet lesoz lepandil a ler, e sirtou par rapor o MP e tou seki va otour an se moman, pou ki remet lepandil a ler, pou ki sak Morisien, sak konpozan de lamedia konpran evidaman ki pase depi lezeleksion e ziska mintnan. Donk, initil de pou vinn dir ki pou le dernie zeleksion zeneral, le mouvman patriotik ti fini pran enn desizion pou al avek Travayis, et cetera. Donk sa, tou lemonn le se. E ki Alan Ganoo, kan fini anons ki nou fer enn alians avek le Parti Travayis, finn swazir pou al avek MSM on his own, hein, e ki fer fi a la desizion kolektif ki ave ete priz 2 zer de tan avan. Donk sa, tou lemonn le se, konn bien kouma sa zafer la finn evolie. Donk, seki bizin kone mintnan, se ki kelkepar avan out 2020, hein, donk, sertin manm di mouvman patriotik, alor, finn reflesi lor enn posibilite ki zot al fer enn lantant avek Alan Ganoo. Mo pa pou dir le MSM, mo pa pou dir le gouvernman, me ankor de Alan Ganoo. Au cours de sa bann diskision la, j'étais le président, evidaman, mo ankor prezidan. Donk, mo finn prezid sa bann seans la, finn ena sa bann propozision la. Donk, enn sertin nonb ti an faver de sa move la. E nou les diskision ale, parski se enn parti vremem ki fonksionn dan demokrasi total. E personn pa inpoz nanye. E si paret ki ena enn mazorite, enn mazorite etrike, me enn mazorite kanmem, ki ti dan sa lozik la. Donk, kom prezidan, mo les bann dimoun al negosie alepok la. Sete, an lokirans, Atma Bama e Anupam Kandhai. Donk, fo savoir, tre inportan sa pou la. Me apre, kan zot retourn ver le komite, kan zot fer enn rapor, alor, evidaman, la, lesoz inn evolie, e la, kan nou repran vot, sirpriz, donk, de dimoun finn abstenir, pou la bonn e sinp rezon ki kan zot inn zwenn Alan Ganoo, Alan Ganoo ti propoz ki li vinn lider di mouvman patriotik. Alor, zot kone ki dan nou formil se nou pena lider. Nou ena enn prezidan ek enn fonksionnman extrememan kolektif. Donk, se pou sa ki nou ti met toultan dan nou nouvel filozofi ki nou trouve pou lavenir pei, nou ti anvi kas sa zafer kot ena enn monopol de enn dimoun ki fer one man show, toultan nou koumsa, e nou ne get rid, debaras nou de sa. Donk, nou pa kapav retourn lor la, e evidaman, kan refer ladiskision lor la, e osi li ti propoz ki se li ki pou desid lor plizier size, konpozision de lexekitif, e ki bann manm existan, nou, epi sa asiz an trwaziem ranze, et cetera. Donk, evidaman, sa finn amenn enn frwa, e kan inn pas o vot, inn perdi. Zot inn perdi, e ti ena de dimoun parmi ki ti abstenir, Atma Bama limem e Raj Koomson. Donk, me, an pansan ki nou fini met sa deryer nou, me finn ena ankor bann koutchou-koutchou, kot nou reseye revinn avek sa, nou reamenn sa lor tapi. E la, li inportan kone ki le 26 out ki arive. Le 26 out, ena enn reynion di mouvman patriotik, di biro nasional. Ti ena trwa item lor azanda se zour la, mo rapel bien. Nou ti fer enn short agenda parski nou ti ena enn kamarad ki so papa ti fek desede. E donk, a lazanda, il n'y avait que trwa item. Kominikasion di prezidan, so rapor, la sitiasion finansier e lamars di 29 out. Donk, nou ti a kelke zour de la grande marche sitwayenn ki Bruno Laurette ti pran linisiativ e nou ti bizin deside si pa nou partisipe ou pa. E sa zour la, se diskision se trwa la. Alor, a enn sertin moman, komite inn al bien vit, mo donn bann sertin linformasion, e dan deziem lie, finn ramas enn sertin nomb larzan ki bann lasosiasion finansier, ki sertin kat kamarad finn kontribie, ki ariv 17 000 roupi, mo donn zot enn presizion, la zour la. Donk, le trwaziem item, alor, inn aborde, e kom nou pe al terminn trwaziem item, mo kapav dir a kelke minit ou segonn pre, soudin fer iripsion dan nou komite de ansien manm, an lokirans Anand Avatar e Pavish Madoa, ki se de dimoun ki ti al soutenir ouvertman Alan Ganoo, ki al dan so bann reynion, ki partisip dan so bann lamars, e ena servi zot loto fer defile. Alor, kan sa de dimoun la vini, evidaman, mo dir zot, non, zot pa gagn drwa et la. Donk, sa fer 9 mwa ki zot nepli la. E selon bann dispozision de nou konstitision, nous avons bien une constitution, enn konstitision ki vote depi avril 2017, kan Alan Ganoo ti ankor. Donk, selon le dispozision de nou konstitision, alor, bann dimoun ki al soutenir enn lot kandida ki ot ki seki deside par le Mouvman Patriotik. Donk, zot elimine, zot perdi zot membership d'office selon nou konstitision. Donk, nou pe dir la, dan nou lartik 141, 122, 2.2, evidaman, mo pa neseserman donn zot le konteni, me si bann zournalis anvi pran konesans di konteni de nou konstitision, eben, se bann dokiman ki nou pou permet zot konsilte, pou zot kapav konpran kifer sa de la nepli kapav et manm di Mouvman Patriotik. Donk, evidaman, kan zot insiste pou et la, donk sa finn amenn enn brouaa, finn amenn enn, kapav dir, dezord, finn ena bann lafrontman verbal, bann, kapav dir, ant bann manm, hein, finn ena bann, finn ena agresion, me finn ena kanmem bann esanz inpe pa tro zoli, inpe so, e dan sa reynion. E mo'nn apel lapolis sa zour la. Donk, mo sispann laseans, evidaman, hein. Donk, mersi. Donk, mwa, kom prezidan, mo sispann laseans. Kan mo sispann laseans, komite aret sieze, hein. Donk, mo apel lapolis. E lapolis inn vini ase vit. E de manm, antretan, ki ti dan komite, e bien an koler, inn kit biro, inn ale, an lokirans, kamarad Maubert ki la, e kamarad Shakti ki probableman pou vinn rezwenn nou taler. Donk, se sa de kamarad la, pa posib. Alor, se inposib ki bann dimoun. Zot inn ale. Donk, laseans inn leve. Me bann la inn kontigne res la e fer dezord. Lapolis inn vini, inn sey kalme le soz. Enn sertin moman, mo deboute, mo apiy lor latab, latab inn tonbe, e ti ena trwa karne resi ki ti pou le parti, karne resi ki ti la, e ki res par ter, e enn sertin moman, mo dir bann, le sekreter zeneral, e pou ki ramas sa, parski ena bann linformasion tre inportan dan sa group. Bon, be, vinn sa, nou fer an detay pou zot konpran kifer zordi nou retrouv nou dan enn sitiasion, taler nou vinn lor la, kot finn ena enn nouvo group ki pe deklar zot Mouvman Patriotik, me taler, mo donn zot sa bann linformasion la, pou nou kapav kone lalozik dan lekel nou, nou dir, be, nou pa bizin dir, me nou som le Mouvman Patriotik. Piske depi nou, mo'nn eli kom prezidan depi le 6 oktob 2019, be, il n'y a jamais eu aucune, kouma apel sa, sizesion pou gagn enn nouvo reynion, enn nouvo deba, enn nouvo lexekitif. Nou ti pe atann, evidaman, mwa mem, mo ti pe atann, pou kan nou rekonsolide, pou nou al ver bann nouvo eleksion de nou biro nasional. Donk, kan zot inn retourn avek sa diskision la lor tapi, kan sa de la inn rantre, ki pa finn ena reynion, donk, evidaman, nou finn disperse apre ki lapolis inn esey ramenn enn tipe lord dan tou sa sitiasion. Donk, sa mem lekip mintnan ki zot pe trouve, mintnan, li finn enn konferans de pres yer, kot ou trouv dan premie ranze, ena Vivek Rampersad, Alan Wattar, Anupam Kandhai, Raj Dookoomsing, Manraj Dua e de zot nouvo ki nou pa kone, ki nou pa kone dan isi prezan, ki inn asiz an larger. Zot, sa mem lekip kontestater la, parmi la, seki manke ladan, se Dokter Rambarran ek Soudes Roopun, la, frer di prezidan de la Repiblik, ki ti inpe linstigater sa bann dezord ki ti fer. Donk, vwala, sa bann dimoun la zordi, zot ti ena lintansion pou amenn le parti avek Alan Ganoo. Finn enn batay depi, e la dernie batay legal dat de lasemenn dernier, kot nou finn rant enn inzonksion e nou finn gagn nou inzonksion, nou finn anpes Tania Diolle e Alan Ganoo e se prepoze de s'en servir de nou logo, de nou nom e de nou antem, nou lamizik ki ti kree pou le mouvman patriotik. Donk, nou gagn nou inzonksion, nou met sa inzonksion la parski enn semenn avan, Tania Diolle, lor so Facebook, ti pe servi sa bann eleman la pou li mobiliz dimoun pou vinn dan so kongre ki zot ti organize dimans dernie. Donk, evidaman, donk, nou finn gagn gain de koz, zot pou bizin vinn reponn le 17 an kour, me mo pa krwar zot pou vini, piski antretan, zot inn trouv enn lot nom, enn lot logo, et cetera. Donk, pou mo kapav dir, petet ke lakestion ne se poz pa. Me sirpri ki sa bann dimoun ki ti pe anvi amenn tou nou parti avek Alan Ganoo, zot fer enn konferans de pres pou se dir ki zot inpe, parski le 26, zot dir zot ti deside, zot pou sanz zot nom. A okenn moman, mwa ki ti a la prezidans, mo ti ena trwa item lor azanda, mo pa'nn gagn okenn propozision pou azout okenn nouvo item lor azanda. E kan finn ariv sa problem, kan mo'nn lev laseans, il ne peut plus avoir de comité posib pou zot. Mo pa kone, pou enn avoka, mo enn tipe etone, hein, enn gran avoka kouma Alan Ganoo, li perdi pwin de fwa avek nou, lakour, hein, nou bizin ki met aryer. Ala mo trouv enn lot zenn avoka ki zordi pe rekomans, mo kapav dir avek, petet, dan lonb de Alan Ganoo, hein, om de pay probableman, e Alan Ganoo pe kontign lager kont nou pou pran komand di parti. Donk, sa bann dimoun la, pou nou, se bann prepoze, bann atase avek set mouvman la. Piske dan enn foto di kongre, nou trouv dan premie ranze, trwa parmi sa bann kamarad la, petet ena lot ki dan lafoul, me le trwa ki an premie ranze, ena Anand Awatar, Vivek Rampersad e Madraj Dewa ki retrouv zot. Donk, si zot konserne par seki pe pase laba, donk nou konsidere ki zot fer enn contempt of court dan sa konferans de pres ki zot finn done la. Piske li kler dan seki nou gagne kom zizman, ki Tania Diolle e se prepoze, donk zot pa gagn drwa servi sa. Donk, e an plis, dan nou konstitision, la osi, taler zot kapav konsilte, li dir klerman ki, dehors, les membres du parti ne peuvent prêter leur concours à une manifestation politique organisée par n'importe quel groupement, association ou parti sans accord préalable du bureau national. Alor, tou sa, se bann eleman ki zot kapav konsilte apre, kot nou pe demontre ki zot pa ti mem ena lotorizasion pou zot kapav partisip dan enn lot aktivite politik, dan enn lot parti, san laval, evidaman, di biro nasional. Donk, ena boukou infraksion ki zot inn koze o konstitision, e dot par, la, mo pe trouv, mwa, selon mo zizman, enn contempt of court, parski se propoze de Tania Diolle, zot inn oze servi le nom di mouvman patriotik, kot zot inn fer enn konferans de pres yer. Donk, zot, mwa, mo konsidere ki li pa posib ki nou les sa kontigne, e si ena dot aksion legal a pran an konsiltasion avek nou bann om de lwa, evidaman, nou pou al delavan avek sa. Donk, li bon signale osi ki dan enn dokiman ki nou finn pran depi lor parlman, hein, il y a pas longtemps de cela, Alan Ganoo, kan li donn so biodata o parlman, li finn deklar li manm di MSM. Sa osi zot kapav konsilte. Me resaman, de zour avan zot kongre, linn sanze, lerla linn met Mouvman Patriotik. Me nou, nou ena laprev parski nou ti deza fer bann resers avan. Donk, vwala seki nou ena pou montre zot. Zot kapav sa osi konsilte pou vwar kouma zot ti pe fonksione e kouma zordi zot pe rod kokin le Mouvman Patriotik. Donk, Alan Ganoo e Tania Georges finn fer enn esek e mintnan zot pe esey servi Anupam Kandai e konsor pou zot kapav, mo dir, pa pou kapav gagn le non, pa pou kapav gagn le non, ni le parti, ni le sinbol, me seki zot pe fer, zot pe fer nou perdi letan e zot pe fer nou perdi larzan dan tou nou bann demars legal, kouma zot kone ki kout ase ser. Donk, pou nou, zordi, le Mouvman Patriotik, nou pa pou al perdi tro boukou letan avek tou sa bann zistwar legal la, me nou pou kontign fer nou travay, nou bann manm, de fwa plis, nou kapav dir, konfian apre sa viktwar ki nou fer lor Tania Georges e Alan Ganoo. E, evidaman, nou pou pran al de lavan avek nou program de travay ki nou touzour prone depi la kreasion. Donk, zordi, nou tann boukou bann lezot politisien pe repran seki nou ti dir depi o depar. Seki le Mouvman Patriotik, nou ti pe vinn avek bann propozision, evidaman, pou enn nouvo proze de sosiete ki baze lor plizier lax. Nou pou gagn letan retourn lor la, piske nou pe travay avek, pou konsolid seki nou deza dir, pou met li an detay. Nou pou ena enn lekip de bann zenn parmi bann avoka ki pe travay pou prodwir enn dokiman, enn dokiman pou et prezante a lapopilasion. Pa zis dir bann gran lign, bann zafer zis pou lagaleri, hein, pou fer dimoun kontan. Parski ena zordi enn bezwin, evidaman, d'avoir tout enn nouvo lapros, enn nouvo filozofi politik. Avek tou seki nou trouve kom dezord, kom gabzi, kom magouy, kom koripsion, kom nepotism, eben, tousala bizin kapav aret li e aret li par enn nouvo sistem ki kwins tou bann pouritir, pou pa donn zot lokazion kapav, ankor enn fwa, servi bann loophole ou invant bann sistem, invant bann trik, pou kapav, kouma dir, pas atraver de bann lalwa, de bann rules, de bann regulations. Donk, nou bizin enn nouvo proze de sosiete, evidaman, li pran depi nou konstitision, li pran depi lafors polisier, nou sistem zidisier, entre autres, e bann aksion ki nou pe pran, ki nou neglize, kouma bann zenn, kouma lakiltir, kouma lespor, et cetera, fam, whatever. Donk, ena kanmem tout enn long travay ki nou koumanse e ki pa ankor termine e ki, se sa, anfet, larezon pou lekel nou ti kre enn nouvel fors pou enn nouvo pei, enn nouvo vizion, enn nouvo Moris. Donk, zordi, li malere ki finn ena bann traizon antretan. E sa bann traizon la, inn fer ki kot bann dimoun kouma Alan Ganoo, Tania Georges, retrouv zot dan kan de bann lekip ki pouri, de lekip ki zordi reprezant, sinboliz lakoripsion, lekip MSM. Donk, zot retrouv zot dan sa kalite lekip la. Donk, nou, nou pa kapav asosie nou avek sa kalite lekip la. Donk, mo ti a kontan, anplis, remersie bann kamarad kouma kamarad Nina, kamarad Shakti, kamarad Anand Parao ki pa la, kamarad Yuva Paratian. Se bann, kifer sa bann kamarad la, parski sa bann kamarad la finn ena bann presion kont zot, anfin, sa bann presion lor zot, avek bann kanpagn kominal kont Jean-Claude Barbie, a linteryer di pei. E sa bann kamarad la, zot pa'nn sede. Zot inn rekonet Jean-Claude Barbier kouma enn Morisien, zot rekonet Jean-Claude Barbier kouma enn dimoun drwat, kouma enn dimoun integ, kouma enn dimoun onet, e se pou sa ki zot deryer Jean-Claude Barbier. Donk, zot pa pe get Jean-Claude Barbier antan ki enn kreol, kouma sa lekip la inn fer kanpagn. Zot inn fer enn kanpagn kont mwa personn pou dir ki Jean-Claude Barbier pa kapav et nou lider parski Jean-Claude Barbier enn kreol. Sa bann dimoun la, e sa finn raporte ar mwa par bann kamarad ki zot pa'nn dakor pou swiv sa kalite rezonnman. Donk, ziska ki pwin? E pourtan, se enn bann dimoun ki nouvo an politik. E parmi bann zenn. Donk, pou vous dir ki lapouritir, li pa exklir bann zenn. Donk, ena bann dimoun ki, lonette, se pa parski bann dimoun nouvo, ouswa bann dimoun zenn ki reprezant lonettevi ou lintegrite. Donk, ala nou ena bann dimoun zenn ki zordi pe pratik lekominalism e ki pe dir zot pe rod bann nominasion, zot pe rod bann kontra, zot pe rod bann pos, zot pe rod bann pozision pou zot al soutenir le gouvernman e al. Donk, vwala bann pir verite lor sa lekip la. Donk, evidaman, nou pou kontign nou batay. Li tre difisil pou nou, o nivo finansman, pou nou kapav trouv le mwayin ki fo, parski nou pe konstaman ena bann konsiltasion avek avoka, ek avwe, ek lakour e tousa. Be bon, be, que voulez-vous? Be, nou pou fer seki nou kapav fer, pou nou kapav kanmem fer insiste ki laverite trionfe. Avan mo pas laparol kamarad Dina, mo ti pou dir enn sel pwin, lor, an se ki konsern seki pe arive zordi dan lopozision parlamenter. Se inkrwayab ki Navin Ramgoolam, ki lartizan de set antant, de set antant de lopozision parlamenter, e zordi, seki nou konpran, kouma dir, propriyeter pe vinn lokater. Hein? Donk, pou ne pa en dir plis, be, se sagrinan. E evidaman, le Mouvman Patriotik e mwamem personelman, ti bann kamarad, nou tre sinpatik a Navin Ramgoolam dan sa moman la. Nou kone ki enn moman difisil, donk se inkrwayab, kikenn ki fond enn zafer, ki al ver enn lobzektif, ki ver enn linite de lopozision kont se gouvernman ki pe fer tan de mal a bann Morisien. E malerezman, mwa, se vre ki nou pa tro etone, hein, de seki, manier de soz pe evolie. Mo panse pou ena ankor bann lezot defeksion koumsa. E nou pa kone kouma lesoz pou evolie pli devan. Me se vre ki nou kapav atann ki ena ankor boukou de bann evennman politik ki, dapre nou, pou arive la, ziska ki nou ariv leseans de prosenn eleksion minisipal. Donk, apre, nou ava koz zeneral, me deza, minisipal pa lwin. Donk, deza, nou santi ki ena sertin dimoun, kom dabitid, ki krwar ki zot bann one man show, ki zot bizin kontrol tou, zot bizin diriz tou, zot bizin inpoz tou. Je vais pas donner de nom, me se selman fasil. Tou bann Morisien kone kisannla ki fonksionn koumsa. Donk, me kanmem, se pa enn rezon pou ki nou trouv nou enn gouvernman pouri. Donk, nou bizin rod set alternans. Petet ke lalternans a se gouvernman, se pa, nou pa pou trouv li dan 2 zour, dan enn semenn, dan enn mwa, me li inportan e li sine qua non ki lapopilasion morisienn trouv enn alternans ki reponn a laspirasion de bann Morisien e de bann zenn di zour. Vwala, mo pou terminn la, mwa, e mo pas laparol toutswit a mo kamarad sekreter zeneral di Mouvman Patriotik, kamarad Nina Ramdin. Bonjour tout le monde. Mersi pou zot prezans azordi. E mo ti a kontan rebondir e anfons le klou enn tigit plis de seki Jean-Claude Barbier inn dir. Parski mwa, mo eli kom sekreter zeneral apartir 21 juillet 2020, à la suite au départ de Atma Bhooma. Donk, nou ti deside, donk, dan le biro nasional, le 4 out, pou fer enn presizion lor bann kotizasion. Zot tou kone, kan nou dan enn klib, dan enn asosiasion, dan enn parti, nou bizin kotize, parski sa donn nou enn apartenans an plis. E nou ti dir ki nou pou fer bann retar sir bann kotizasion. Donk, nou pran peryod mars 2019 a zin 2020. E la, nou trouve ki ena bann dimoun kouma Anupam Kandal, ki swadizan prezidan, li dwa 15 mwa. Dokter Prakash Rambarran, ki sipoze et nouvo sekreter zeneral, li dwa 15 mwa. Raj Bicomsingh, li, inpe pli spesial, li trezorie, e li dir li dwa zis enn mwa. E kan mo'nn ramas sa trwa karne resi ki ti tom parter la, evidaman, mo'nn etidie li, e mo'nn rann mwa kont ki li pa zis dwa enn mwa, li pey zis enn mwa. Donk, li dwa 14 mwa. Donk, sur ce, avek laval di komite, mo'nn avoy bann mail individiel a sakenn pou dir zot ratrap zot retar. Sertin inn ratrape, dot pa. Mais il faut dire que c'était très important ki nou gard, selon notre constitution, nou swiv à la lettre nou konstitision pou ki pa apre ena bann problem ziridik. E dan nou konstitision o 2.4.3, li bien dir ki ena enn retar prolonze, enn retar minimum d'1 an, sa bann dimoun la, zot demision dofis. Me ki nou bizin donn zot enn notifikasion e ki, o bout de 6 mwa, si zot pa vinn avek zot kotizasion de nouvo azour, zot dofis demisioner. Donk, kan nou gete le 4 out ziska 4 fevriye, sa fer deza 6 mwa. Donk, nou pa'nn vreman, kouma dir, lapider, nou donn zot zot sans pou zot ratrap zot. Zot pa'nn fer li, e antretan, nou fleksib. Nou, antretan, zot fer seki le prezidan finn dir zot. Donk, nou gagn enn trezorie, non selman li enn manter, me li enn voler. E se bien trist a dir parski sete li, nou ti fer konpletman konfians ar li, zame nou verifie nanye, e erezman nou reysi gagn sa trwa karne resi la. Zot bien kone ki Mouvman Patriotik, se enn mouvman ki exist depi 2015, e ena boukou, seki le bi, kan mwa mo rant ladan an 2017, sete efektivman mo sedwir par le fet ki ena enn demokrasi partisipativ e ki nou sorti bann dokiman pou prezant le mouvman patriotik dan laspe ki ena an se moman, setadir seki le pep demann, setadir enn remiz an kestion de tou seki ena de mal dan not sosiete e dan lasenn politik. Nou fer boukou, boukou avansman dan tou nou bann konferans de pres e dan nou bann deba ki nou fer. Par exanp, mo donn zot enn exanp tre inportan, la liberalizasion de kanabis medikal. Pandan de fwa, de deba nou organize avek le dokter Mété, ki est un addictologue de La Réunion, qui travaille dans le centre hospitalier universitaire de Félix Guyon, donc Saint-Denis. Li'nn vini, li'nn explike, li'nn fer bann, li'nn ekoute, dimoun inn poz kestion e li'nn reponn bann kestion. Et ceci en collaboration avec le docteur Yuva Paratian, qui lui aussi est diplômé en addictologie. Donk, nou konn sa size la tre, tre bien. E dayer, nou depoz opre de sa nouvo instans ki fer la, tou nou bann propozision dan sa size la. Nou koz boukou lor violans domestik osi. Mo pe koz sa parski dan nou milie, nou ena Catherine Prosper ki kre enn ONG ki apel l'Union Femmes. E sa, se tre for, parski sa ve dir ki nou, antan ke fam, fam patriot, parski sa osi, nou bizin dir ki zame nou koz lel zenn, lel fam, nou toultan koz zenn patriot, fam patriot. Donk, sa non patriot la, li ti ar nou, tou dimoun gagn drwa patriot, tou sitwayin patriot. Me nou, nou kanmem koumans aktiv le soz dan se sans la. E nou fer boukou, boukou propozision, ke se swa sur le rapor Lassamine, et cetera. Mo pa pou rant dan sa bann detay la, parski si zot retourn dan nou bann konferans de pres, zot pou rann zot kont. Mo pou zis koz enn tigit lor de kestion o nivo de bann skandal ki ena an se moman. Ena deza listwar de respirater. Kouma zot kone, si ti ariv enn zafer koumsa dan enn lot pei, sa minis la ti pou bizin fini demisione. Me dan Moris, ena enn rale pouse, pe rod ede, pe rod kouver, et cetera. Me la, se flagran ki pena okenn kouvertir pou fer. Dan Lasanble, le minis, le Premie Minis, inn tir sapo ba a lasosiete Pack and Blister, inn ed nou, inn sorti nou dan nou traka ki nou ti pe gagne, nou pena ase respirater. Pou le mwa dernie, minis dir koumsa, be wi, nou ti verifie, teknisien ti vini, me anfin kont, tou pa bon, bizin retourn tou. Mais moi, je trouve, c'est scandaleux, 85 à 90 millions ki mete ladan, e an plis, mintnan, nou bizin peye, e le minis, li krwar ke, ben, pour nos beaux yeux, sa sosiete la pou retourn nou seki nou kas. Me la, mo krwar ki nou al dan enn batay ziridik ki, de tout fason, nou perdan. Parski avek lezantesedan ki linn koze, linn dir, e ki mem nou Premie Minis inn donn so aval, mo krwar ke la se fouti. Deziem pwin, se lavaksinasion. Zordi, nou tann Madam Gaud dir ki nou pe gagn ankor 100 000 vaksin de Covishield. E mo pe poz mwa lakestion, depi enn mwa, nou gagn 100 000, savedir ki nou kapav vaksinn 50 000 dimoun, dakor? Dan sa 50 000 dimoun la, pandan enn mwa, nou vaksinn zis 5 000. Mintnan, li promet ki li fer bann louvertir dan bann mediklinik, dan bann lopital, dan bann, wi, lezopito, pou fer sa bann vaksinasion la, ki dan Zilye nou pou fini fer li. Esperon, parski se enn kondision sine qua non pou nou kapav ouver nou bann frontier. Bann dimoun kapav vini avek zot bann karne vaksinasion, me fode nou osi, nou ena nou bann vaksinasion azour, e ki nou fer enn kouvertir pou ki nou kone ki nou Covid safe vreman, pou nou pa gagn sa viris la, sa koronaviris la. Donk, mo espere, mo vreman espere ki nou pou ariv sa, e ki pou ena enn ouvertir frontier, e ki nou lekonomi kapav de nouvo respire. Donk, mo pa pou koz lor bann lezot zafer, mo pou les le prezidan termine. Mersi. Voilà. Donk, mersi, kamarad Nina. Donk, mo panse lakestion ki finalman pou poze la, e les mo fini pran li. Me ki fer sa bann izirpater la, zot pe fer zot konferans de pres dan le biro du MP, alor se bann dimoun ki fer zot fer tande ki dwa boukou larzan dan zot kotizasion depi mars 2019, mem pa 2020, 2019. Donk, pou la bonn e sinp rezon, se ki le mouvman patriotik kan nou ti kree, donk, evidaman, nou pa enn legal entity. Nou fatige dir sa, nou repete. Donk, kan nou ti al lwe batiman pou fer nou lokal, nou biro, nou kartie zeneral, o depar, se ti le dokter Sorefan ki ti negosie, e li ki gard kontak. E apre so depar, se ti Atma Bama. Donk, depar Sefe, par exanp, nou ena nou koneksion de telefonn ki donn nou Atma Bama. E dan sa, nou ena bann papie, dan nou bann dokiman, nou kapav prouve. Donk, apre, kan Atma Bama inn demisione, donk, nou demann Rajbi Komsing, le trezorie, be, ok, to kontign negosie, koz mem madam la. Alor, depar Sefe, misie Rajbi Komsing, se pretann se ki se li le lokater. E de se fe, li finn met enn notis, li finn sanz kad la, li dir ki nou pa gagn drwa gagn akse dan nou biro, ki li pa peye. Ki nou ki peye. Bann ki peye la, se bann dimoun ki otour mwa la. Me bon, sa osi, lafer est en cours. E la, zot pou apele, wi, le 4 mars, a la Cour suprême, me evidaman, nou fer enn inzonksion. Be, an atandan, mo espere ki ankor enn fwa laverite trionfe dan sa ka la osi. E ki bann dimoun ki prop, drwat, lwayal, integ, kapav rezwir de nou linvestisman, de nou laswer, de nou larzan dan lekel nou finn investi. E pou zot linformasion, tou seki se trouv a linteryer de sa biro la, li apartenir a plizier de nou bann manm. Li pa apartenir mem pa, se sakenn ki ena vini, donn enn zafer, pret enn zafer, ki li la. Alor ki ena boukou mobilie a linteryer, biro, latab, sez, etcetera, vantilater, rido, rido, e ki donasion de bann kamarad, finn pret, bann kamarad prete, frizider, whatever. Donk, tou seki se trouv, evidaman, n'appartient pas à monsieur Bikoumsing, mem pa enn zepeng dan biro la, ni enn zagraf dan biro la, pa apartenir a misie Bikoumsing. Donk, mo espere ki ler la osi, kan nou al lakour, ebien, nou va gagn gin de koz e nou va retrouv nou dan biro la. Donk, vwala, mo panse sa explik cette situation. Évidemment, maintenant, la parole est à vous pour les questions. Sa sitiasion la pa fer dimal o mouvman patriotik, parski la, nou divize an de, mintnan nou ariv an trwa, yer nou trouv enn trwaziem parti ki lev latet. Be, evidaman, mwa, mo panse ki, ou kone, zordi, de nos jours, donk, dan tou bann mouvman, ki fek pase la dan lantant de lopozision ki met an plas par Donald Trump. Donk, ou ena bann dimoun ki ki zordi nou pa kapav kone o depar, ki zot azanda kan zot integre dan enn parti politik. Ki swa zenn ou mwin zenn ou vie. E vous autres, pou dir enn zenn avoka kouma Anupam Kandhai, pou retrouv li dan sa kalite magouy la. Ou kone kan li ti gagn, kan so nom ti site dan komision Lamsam-Lee. Mwa, pa ti partisip dan enn konplo ki Alan Ganoo ti pe fer kont li pou met li deor dan parti. Mo dir, non, ekoute, mo si mo konpran, pe vinn ed kikenn ki enn etranze ki dan prizon pou pey so lamann, mo dir, me sa pa dir mwa ki li enn trafikan. E mo pa dakor a set epok la avek Alan Ganoo ki nou bizin sak li. Me zordi, sa dimoun get pe anpandan dan lide kan so Alan Ganoo. Donk, seki mo dir ou, sakenn ena so prop azanda. Donk, nou, nou ena enn lobzektif komin. Ofiramezir ki nou avanse, bann ki epouz lafilozofi e ki krwar dan seki le mouvman patriotik pe met an plas, e sa bann dimoun pou reste, parski ils vont trouver nulle part ailleurs de seki nou kapav ofer, e kom filozofi, kom plan travay, kom program ki pe prepare, ki pe vini. Donk, ofiramezir ki nou avanse, nou toultan ena sertin ki ti pe vinn servi nou, swa ti pe rod gagn bann lintere personel, ouswa bann ki ti ena enn plan pou al bez kontra pou bann dimoun ki dan ziron Yogi Sawmynaden. Wi, me kan ou trouv seki pe pase, par exanp, otour Yogi Sawmynaden, ena bann dimoun an koler, ena dimoun dir, koumsa ki pou gagn kas la, be nou al dan parti politik. Alor, dan parti politik. Vwala. Donk, make no mistake, napa krwar ki toultan o depar, nou ena tou bann dimoun ki ena enn konverzans dan nou filozofi politik, dan seki nou pe atann pou nou pei, napa krwar. Ena, evidaman, parfwa, ena bann ti diferans ki nou kapav aziste, ki nou kapav tolere, me parfwa, ena bann diferans ki vremem ki diametralman opoze. Donk, dan sa ka la, nou trouv bann dimoun, lerla nou trouv sa kalite formasion la, sa kalite reaksion la, sa kalite konplo la, sa kalite, ale ziska servi le kominalism, mo mem devine, me avek ki kalite zenn nou pe gagn zafer. Li dir nou ki pena konstitision, montre mwa enn konstitision. E dezieman, dir ki lane dernie, ou ti fer enn konferans de pres, ou servi le logo, lakouler, e ki inn avoy ou enn let pou dir ofisielman ki ou nepli manm di mouvman patriotik. Ma kestion, li lor deziem pwin, eski ou'nn resevwar enn let de lapar de se groupman, de set faksion, ki mo kapav dir, di mouvman patriotik, pou met ou deor? Enn let ekri par Dokter Rambarran, e nou reponn atraver nou om de lwa. Pou reponn tou zot konnri, si ou le gagn detay, be, hein? Donk, nou, evidaman, se ridikil, pena lot mo ki mo kapav trouve, bann dimoun ki pa finn partisip dan eleksion, pa eli, zot pa kapav pretann zot et le mouvman patriotik. Non selman zot pa kapav pretann, zot pa kapav pran desizion. Donk, evidaman, avek set nouvel stratezi ki zot inn fer, be, evidaman, nou pou al lakour e nou pou aret zot ankor enn fwa. Nou trouve ki Alan Ganoo lasemenn dernier, anfin, fin de semenn, li deside, on va dir, mo interpretasion, pou zet lezarm, setadir li kree le MPM, le Mouvman Patriot Morisien. Se pa ler pou zot osi, petet, kree enn lot parti, kit lager de roz e tou sa? Nous sommes les vainqueurs, pou kit avek ki? Avek bann dimoun ki pa, nous sommes légal. Non, parski lasemenn dernier, sete Alan Ganoo kont Jean-Claude Barbet. La, se koumsi enn trwaziem dimoun ki vini la. Mo rapel a lapopilasion ki Alan Ganoo inn deza perdi fas kan limem, atraver Yasin Ahmad, ti amenn sa lakour, Yasin Ahmad, ki se li ki nou ti deside pou avoy li anrezistre le nom, le logo, tou sa. E ti enn pretnon. E lakour donn so interpretasion kler, wi. Donk, Alan Ganoo, Tania Diolle, si zot ti pou al fer contempt of court, si zot ti kontigne. Se pou sa ki zot inn pas atraver sa lekip la, pou esey fer lekip la rekiper sa, e apre, lerla, vinn donn zot sa lot bato. Donk, mo panse, li klarifie lesoz, hein, li bon, lakestion, li kapav klarifie pou tou dimoun. Donk, zot pa finn reisi, me, bon, mo sipoze, ena la pou fini rezwenn lekip Alan Ganoo. Me dot ki ti deza dan so konferans, dan so kongre, o premie ranze, me zot ankor, zot krwar, set fwa si, a mon avi, le but, se pa de rekipere le nom. E se inposib dan sa ka la, piske zame mem zot pa finn amenn okenn propozision lor enn komite du Bureau national an, mo dir, an tout legalite, pou ke la kestion swa diskite, pou ki ena enn nouvo eleksion, pou ki, donk, il n'y a jamais eu tout ça. Donk, kouma ou explik sa? Enn group dimoun ki ti dan mwa la, zot sorti dan deor, zot al donn zot nom, le nom du parti, san pas par okenn instans. Enn avoka de surcroît. Enn piet avoka, an tou ka. Ti a kontan azout enn ti bout lor kestion Misie Leroy. Tanka Misie Ganoo, li mal plase, parski pou koumanse, li inn insilte de manm, vre manm du MP, an lokirans, Madam Ramdhany e mwamem, linn tret nou de ninport. Mo fer Misie Ganoo kone, kanmem li ena enn gro sirkonskripsion, sa ninport ki linn trete, ki apel Norbert Froger e Madam Ramdhany, ki enn profesionel, sa prop, sa ninport ki linn dir Misie Froger la, be linn zer kanmem enn lavil de 110 000 abitan pandan 2 an. Li al reflesi, gete bien, se pa mwa ninport, eski ninport kapav zer enn lavil de 110 000 abitan? Non, finn enn kanpagn de denigreman ki koumanse. Ah, mo tann enn zoli dir, me Jean-Claude Barbier ki li konpran dan le domenn. Ou kone, mo ti lordner sa kapital la, avan mo krwar ti ankor enn ti lekol maternel. Eski, alor, enn zafer, eski li konpran ki savedir rebranding? Rebranding savedir ki deza ena enn nom e ou pe sanz nom pou fer li pli zoli, pli apropriye, atrayan petet. Me donk, li pa konpran ki savedir rebranding. Elle est pas, elle possède pas le MP. Elle est politologue, mais elle est pas manager. Eski zot inn gagn kick-off pou zwenn zot a sa lalians MMM? Non, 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 pa ditou. Nou pa, ekoute, nou pa dan lozik de bann parti politik tradisionel, bizin konpran, hein, parski la, le mouvman patriotik, depi so kreasion, nou pe gard nou lobzektif parey. E dan sa lobzektif la, ena sertin ne se retrouv pa, hein. Ah, boukou, pa sertin, ena boukou ki pa se retrouv pa. Donk, nou pa pou ale pou bann les-bot, ni pou bros soulie personn. Nou pa pou kapav inpoz enn nouvo proze de sosiete a Lil Moris atraver ki ke se swa. La sel fason de nou prezant enn nouvo proze de sosiete, se ki le mouvman patriotik li prezant sa tousel. Ki lezot apre trouv bann formil dan lekel nou kapav adapte. Sa viendra, si ena. Me sa pa pou anpes nou, nou fer nou travay pou lekel nou finn forme, pou lekel nou finn kree, pou lekel nou krwar fermeman, se notre foi. Nou ena lafwa dan seki nou pe dir, seki nou pe fer. Nou pa bizin rakont zistwar, nou pena okenn lintansion, kouma dir, al pran pouvwar zis pou le bezwin d'être au pouvoir ou gagn enn pos. Non, si al o pouvwar, se pou met an plas enn ideolozi nouvel, lideolozi ne petet pa apropriye, me enn filozofi nouvel dan ladministrasion di pei, e li konsern bann politisien e osi bann fonksioner. Donk, napa krwar ki zis bann politisien ki pouri, nou ena bann fonksioner ki pouri. Parski le sistem ki la, be, zot kapav servi li pou fer enn miltitid de sort de koripsion. Me ena tousala ki nou pe vinn challenge. Mo pa trouv sa parey dan bann lezot ki pe koz enn nouvo proze, zis kouma dir pou epate lagaleri. Non, nou, on y croit fermement. Donk, nou le kiksoz ki vremem ki diferan e ki nouvo, avek enn lekip integ, onet, kapav, ki li swa zenn ou mwin zenn. Me selman bann dimoun dabor ki onet e integ. Me la prezans de Paul Bérenger, e pa mem baryer pou partaz sa lopozisyon, non? Bann diferan pei avek Paul Bérenger, pou difisil pou... Me la ou pe koz mwa, ou pe koz le mouvman patriotik. Non, non, me ou personelman, parski le... Mwa, mo pa kapav travay avek bann dimoun ki mo kone pa pou kapav amenn le pei ver lobzektif ki nou pe fixe. Li kapav et ninport ki politisien. Me si nou pa santi nou dan mem longer d'onn, dan mem mouvans politik, dan mem lobzektif, be, je peux pas, je suis désolé. Ouais. Lasemenn dernie, inn fer enn defi direkteman pou organiz enn kongre, ou gagn plis ki 3000 dimoun pou relev le defi. Evidaman. Donk, mo panse ki se vre ki mo pena enn gran sirkonskripsion e ki mo pa pou kapav donn 3000 Mariani avek 20 bis. Mo pa minis transpor, donk mo pa kapav gagn bis kado avek bann sponsor, mo pa kapav gagn 3000 Mariani. Donk, me seki pli inportan, se pa lakantite, me lakalite d'enn lodians ki konpran ki nou pe dir. Se pa enn lodians ki pa'nn konpran nanye, kan li sort deor, li dir, "E, ki li gagn Mariani la?" Donk, sa kalite lodians la, bon, nou pa avans lwin, nou tourn an ron. Pou la pti, mo kapav fer enn obzervasion, si ou panse. Lo nimero 14, se sirkonskripsion ki pli mizer dan Moris. Se statistikman prouve. Se laba mem ena pli boukou mizer. Laba mem kot ena mank tou infrastriktir ki ayer ena. Se laba mem ki ena pli boukou problem. E enn dimoun li fier, 40 an mo depite laba. Me 40 an ou depite dan enn sirkonskripsion, sirkonskripsion pli mizer, dimoun ki mank pli boukou infrastriktir. Al konpran. Donk, ki manier nou asiste sa kalite dimoun la? Mo les zot mem devine, li pa difisil konpran. Donk, le mouvman patriotik, mwa, pa kont le moman pou pratik sa kalite politik la. Ou'nn rankontre Boda, ou'nn rankontre Nando Boda, ou'nn gagn bann esanz de mo par telefonn. Interese pou zwenn li, pou... Ben, mo'nn ekout li koze, mo'nn tann bann zoli parol. Ben, les li, seki nou'nn deza koze, nou, dan mouvman patriotik. Ben, les nou get bann aksion, bann aksion inportan. Nou get ki bann zafer, nou, nou pe travay deza, nou pou sorti avek bann dokiman ki pou vinn amenn bann propozision, ki pou provok enn deba nasional, ki a, mo panse lerla, o sok de sa bann lide la, avek sa, kapav zayir kanmem enn konsansis nasional ver enn sistem. Me non, sinon nou res koze, lot koze, lot koze, avek bann zoli parol pou epate lagaleri. Non. Ben, pou le moman, mo pa pe kapav port enn zizman. Mo pe dir ki, à ce stade, on n'est pas convaincu. Me bien, petet, petet. Me les lesoz evolie. Dabor, ekoute, li pa pou nanye ki lang, lang pou trap kisannla. Moris, sa. Nou kone. Ou pe al tousel pou sa, pou minisipal? Mo repoz lakestion de desam, ben wi, nou pou minisipal. Partisipe, nou pou prezan dan ninport ki formil dan zeleksion minisipal. Kan ou dir mwa prezan dan ninport ki formil, setadir dan enn term, enn lot lalians, enn... Li tro to, li boukou tro to pou nou kapav dir si nou pou ena enn lantant avek X, Y ou Z, bon. Bon, me selman si ena lezeleksion, si ena, me le mouvman patriotik, ben, on va y participer, nou. Ben, se enn de bann size de nou diskision sak semenn, an permanans. Donk, nou pe fini poz bann zalon deza. Donk, nou pou met kandida, sa se sir. Le formil, ben, nou sera inpe tro to. Noumem, nou pe travay, hein. Nou gete la ki mie pou le parti, pou lavi. Yes? Eski disi la, le problem ki ti ena ant le de diferan parti, de diferan personn ki pe reklam laprezidans di mouvman patriotik, eski disi la, zot krwar, avan le minisipal, zot pou resi regle sa problem la? Ben, non, nou panse ki nou, la, se enn nouvo konba legal ki koumanse. Donk, li pou depann enn tipe lor zidisier, kouma li evolie. Me li bon ki zot kone ki avan ki ariv sa, mwa, j'étais au courant ki zot pe al fer sa. E mwa, mo'nn esey dir, gete, me non, si zot tourn latab, nou sey regle problem la ant imin. Hein? Ant nou, nou sey tourn latab. Mo'nn avoy sa signal la, mo'nn dir li. Me zot pa ti ena sa kom obzektif. Hein? Bon, ti kone zot pa pou responn, hein. Mo'nn dir zot direkteman, mo'nn dir li par personn interpoze osi. Me pa finn abouti. La, kan mo pe koze, enn de bann intermedier pe sonn mwa, mo pa tro kone ki ena pou dir mwa. Me la, nou finn ariv konferans de pres, e bann la fini fer konferans. Donk, ena bann traktasion. Si nou... Donk, ena bann difisil pou dir ki mintnan, nou kapav al trouv enn terin dantant a letap kot nou arive. Donk, si ti pou ariv li, ti pou fini ariv li. Donk, ena bann traktasion, si ou dir mwa, nou resevwar enn mesaz, enn intermedier. Enn intermedier, ki mo pa kone kifer, me se ena de kamarad ki koz ar mwa e ki mo'nn dir zot, gete, vwala, nou pa pou enn lager fini, se pa lager de 100 an ki 125 an, enn lager. Non. Nou ena enn eleksion ki pe vini, donk pli vit nou fini avek debaras nou, sa pli bon pou nou. Me vi lapozision ki... Pe inport ki arive azordi. Nou bann politisien, nou ki konvinki kouma bann misioner, seki reste la, hein. E se sa kalite dimoun la ki mo invite a fer parti de la direksion ou de lekip du MP. Bann dimoun ki santi ki lapolitik, se enn mision nob kot nou travay pou nou pei, pou nou pep, pou amelior lakalite de lavi, pou le bien-être, pou le bien-être de tout un chacun, pou le bien-être de toute la population. Se sa ki nou lobzektif e se sa nou mision. Se enn saserdosal mem, nou kapav dir, dan seki nou lapros nou de lasoz. Se pou sa ki tou bann propozision ki ena bann kamarad parmi zot kone, ki mo finn gagne mirobolan pou bouz la, pou bouz isi, pou bouz laba dan mo karyer, mo dir non, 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 si ena enn parmi bann ansien politisien ki, mo kapav dir, parmi bann ki reflet set integrite, lonetete dan nou lapros, set lwayote, se Jean-Claude Barbier, entre autres. Parmi bann ansien ki vreman, kan mem 25 an dan sa parlman. Donk, mo parmi enn pe de politisien, pena boukou sa. Voilà. Jack Bizlall, enn de parmi ki vinn dan mo latet, e nou tre pe bann dimoun ki nou gard sa lintegrite la, e ki personn pa kapav montre ledwa, ni enn bout zong dan nou travay ki nou fer. Me donk, si nou sinboliz sa, nou kapav, mwa, inpoze pou bann dimoun ki rezwenn nou, ki zot gard se bann prinsip la, se bann valer. Kamarad Norbert, ou... Nou trouv enn ka, eski ena enn serye dan bann seki pe form enn parti, mouvman patriotik? Zot fer enn bandrol, zot mem pa met le logo lor la. Eski ena enn zafer deryer latet, parski zot kone enn zafer ankour? Kouma zot kapav pretann et le propriyeter du MP san logo, kouma nou, nou ena nou logo? La mem sa vinn prouv tou, mwa, personelman, mo pa per pou dir li, se bann anvwaye de Alan. Dot kestion, mesie dam? Par rapor a bann traktasion, bann zafer intermedier la, si zot pou resi konseye, kouma ki zot koze, mo touzour dan lopozision, mo trouv Annie Pamkanda, yer inn dir enn diskour ki vreman pros di gouvernman. E si zot pou kapav konseye inpe, pou ena enn lel pros de intel, Mo dir sa dan bann konferans de pres presedan. Le MSM, azordi, se lennmi di pep. E mo insiste lor la. Donk, si sa lepep Moris la pou al fer nofraz, ou kone, mo pa kone si zot pe swiv, la mo trouv Sri Lanka, par exanp, telman li finn andete, li pran kas avek Lasinn, zordi li vinn set enn por an o profon a Lasinn. E pa fini, li pre al pran ankor, mo krwar, 100 miliar la, de dolar. Donk, ou anvi ki Lil Moris dime nou vinn propriete ki ke se swa? Valer di zour nou trouv tandans la. Eski nou bann patriot, nou apel nou bann patriot, nou kapav rant dan enn lozik de fonksionnman, kot dime nou kapav revinn enn koloni de, kouma, de ki ke se swa? Me sa se desine aktielman pou zot. Petet personn pa ankor koz lor la, apar mwa la. Me sa se desine a lorizon. Parski mo pe get seki inn arive dan Sri Lanka ki Lasinn pe fer, e mo pe get seki pe fer isi dan Moris, mo pe get sa kantite larzan ki nou pou pran e ki nou pa kone kouma nou pou ranbourse. Parski nou pena enn plan. Deza nou pena sifizaman de reveni. Olie de lager pou nou gagn bann reveni adekwat pou nou kapav siport nou bann depans de nou bann bidze kouran, non, ki nou pe fer? Nou pe atas nou lame, nou lipie. Donk, eski ou kapav kone ki pou arive dan 5 an, 10 an, 15 an, 20 an, si nou kontign dan sa direksion la? Me mo pa kapav epouz enn tel filozofi politik. La, nou pe koz la de nou politik internasional ki zame nou pa finn aborde, me ki nou trouve, ki nou reflesi, ki nou ena nou pozision, hein, en temps et lieu, ben, le patriote dan devwar pran bann pozision serye lor sa issue la. Me an atandan lesoz evolie, nou gete koumsa. Nou ena enn risk de rupture de paiement dan nou pei. Kouma pe arive aux Seychelles, zot pe ser lasintir. Ti ariv sa an Gres. Si nou pa kapav pey nou bann fonksioner, nou pa kapav pey nou bann manze ki pe arive dan nou pei. Nou pou touzour pey enn planch abiye, nou pou touzour, nou lamone pou diminie. Nou pa pou koz ekonomi, me li bien, bien grav la sitiasion. Me ou pa'nn reponn lakestion la, eski sera fasil de konsilie saler ant enn apol e de lot kote, nou amenn mwa lor politik internasional, Sri Lanka. Gran deskripsion pou dir ki nou pa pe epouz lafilozofi de se gouvernman an plas, ki swa o nivo de lapolitik intern ou lapolitik extern. Donk, le mouvman politik ne pe pa s'aligner avek le gouvernman, le MSM, dan sa mouvans politik la. Non, je suis désolé, mo res pou lakaz, mo fer politik. Mo fer ti baba dou. Anything else? Merci beaucoup. Merci. Merci.